Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul hayyul kayyum. La ilahe illallahul baqid deymum. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. La ilahe illallahul evvelul ahir. La ilahe illallahul zahirul batin. La ilahe illallahul azizul cebbar. La ilahe illallahul hakimul gaffar. La ilahe illallahus semi'ul basir. La ilahe illallahul latiful habir. La ilahe illallahul gafurus şekur. La ilahe illallahul vehhabul kadir. La ilahe illallahul halimul alim. La ilahe illallahul cevvadul kerim. La ilahe illallahul berrur rahim. La ilahe illallahul azizul hakim. La ilahe illallahul hafizul rafi'u. La ilahe illallahul hafizul mughni. La ilahe illallahul kerimul mu'ti. La ilahe illallahul qaimul zekiyy. La ilahe illallahul aliyyul behiy. La ilahe illallahu şehidur raqib. La ilahe illallahul qaribul mucib. La ilahe illallahul fettahul alim. La ilahe illallahul vekilur razzaq. La ilahe illallahul mütekebbirul halik. La ilahe illallahul evvelu min adedin. La ilahe illallahul baqi bi gayri mededin. La ilahe illallahul vedudul mecid. La ilahe illallahul mubdi'ul mu'id. La ilahe illallahul fe'alul lima yurid. La ilahe illallahul melikul varis. La ilahe illallahul baqil ba'is. La ilahe illallahul bari'ul musavvir. La ilahe illallahul latiful mudebbir. La ilahe illallahu seyyidud deyyan. La ilahe illallahul hannanul mennan. La ilahe illallahu zul fadli vel ihsan. La ilahe illallahul hadil kaviy. La ilahe illallahu zul ahdil vefiy. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahut tevvabul mu'in. La ilahe illallahul kebiru zul en'ami vel ihsani vel celali. La ilahe illallahu zul keremi vel ifdali. La ilahe illallahul ferdus samed. La ilahe illallahu leyse lehu sahibeten ve la veleden. La ilahe illallahul basitul bedi'u. La ilahe illallahu zul hisabi seri'i. La ilahe illallahul vasi'u zul ihsani. La ilahe illallahus selamul mu'minu. La ilahe illallahul kefilul muheymin. La ilahe illallahul hakimul kerim. La ilahe illallahu rabbus semavati vel ardı ve rabbul arşil azim. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Birahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul hayyul kayyum. La ilahe illallahul baqid deymum. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. La ilahe illallahul evvelul ahir. La ilahe illallahul zahirul batin. La ilahe illallahul azizul cebbar. La ilahe illallahul hakimul gaffar. La ilahe illallahus semi'ul basir. La ilahe illallahul latiful habir. La ilahe illallahul gafurus şekur. La ilahe illallahul vehhabul kadir.
لا إله إلا الله الحليم العليم لا إله إلا الله الجواد الكريم لا إله إلا الله البر الرحيم لا إله إلا الله العزيز الحكيم لا إله إلا الله الحافظ الرافع لا إله إلا الله الحفيظ المغني لا إله إلا الله الكريم المعطي لا إله إلا الله القائم الذكي لا إله إلا الله العلي البهي لا إله إلا الله الشهيد الرقيب لا إله إلا الله القريب المجيب لا إله إلا الله الفتاح العليم لا إله إلا الله الوكيل الرزاق لا إله إلا الله المتكبر الخالق لا إله إلا الله الأول من عدد لا إله إلا الله الباقي بغير مدد لا إله إلا الله الودود المجيد لا إله إلا الله المبدئ المعيد لا إله إلا الله الفعال لما يريد لا إله إلا الله الملك الوارث لا إله إلا الله الباقي الباعث لا إله إلا الله البارئ المصور لا إله إلا الله اللطيف المدبر لا إله إلا الله سيد الديان لا إله إلا الله الحنان المنان لا إله إلا الله ذو الفضل والإحسان لا إله إلا الله الهادي القوي لا إله إلا الله ذو العهد الوفي لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله التواب المعين لا إله إلا الله الكبير ذو الأنعام والإحسان والجلال لا إله إلا الله ذو الكرم والإفضال لا إله إلا الله الفرد الصمد لا إله إلا الله ليس له صاحبة ولا ولدا لا إله إلا الله الباسط البديع لا إله إلا الله ذو الحساب السريع لا إله إلا الله الواسع ذو الإحسان لا إله إلا الله السلام المؤمن لا إله إلا الله الكفيل المهيمن لا إله إلا الله الحكيم الكريم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الحي القيوم لا إله إلا الله الباقي الديموم لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله الأول الآخر لا إله إلا الله الظاهر الباطن لا إله إلا الله العزيز الجبار لا إله إلا الله الحكيم الغفار لا إله إلا الله السميع البصير لا إله إلا الله اللطيف الخبير لا إله إلا الله الغفور الشكور لا إله إلا الله الوهاب القدير لا إله إلا الله الحليم العليم لا إله إلا الله الجواد الكريم لا إله إلا الله البر الرحيم لا إله إلا الله العزيز الحكيم لا إله إلا الله الحافظ الرافع لا إله إلا الله الحفيظ المغني لا إله إلا الله الكريم المعطي لا إله إلا الله القائم الذكي لا إله إلا الله العلي البهي لا إله إلا الله الشهيد الرقيب لا إله إلا الله القريب المجيب لا إله إلا الله الفتاح العليم
La ilahe illallahul vekilur rezzak. La ilahe illallahul mütekebbirul halik. La ilahe illallahul evvelu min adedin. La ilahe illallahul baqi bi gayri mededin. La ilahe illallahul vedudul mecid. La ilahe illallahul mubdi'ul mu'id. La ilahe illallahul fe'alul lima yurid. La ilahe illallahul melikul varis. La ilahe illallahul baqil ba'is. La ilahe illallahul bari'ul musavvir. La ilahe illallahul latiful mudebbir. La ilahe illallahu seyyidud deyyan. La ilahe illallahul hannanul mennan. La ilahe illallahu zul fadli vel ihsan. La ilahe illallahul hadil kaviy. La ilahe illallahu zul ahdil vefiy. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahut tevvabul mu'in. La ilahe illallahul kebiru zul en'ami vel ihsani vel celali. La ilahe illallahu zul keremi vel ifdali. La ilahe illallahul ferdus samed. La ilahe illallahu leyse lehu sahibeten ve la veleden. La ilahe illallahul basitul bedi'u. La ilahe illallahu zul hisabi seri'i. La ilahe illallahul vasi'u zul ihsani. La ilahe illallahu selamul mu'minu. La ilahe illallahul kefilul muheymin. La ilahe illallahul hakimul kerim. La ilahe illallahu rabbus semavati vel ardı ve rabbul arşil azim. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Birahmetike ya erhamer rahimin.